Tangsalo Delhi ni Bir Tikendrajit Margo Tripura Bhavan Construction Project ni foundation stone kaisa pandani bisingtwi chengjakha. Asalni pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha ni logio tei kubun adongrok. Delhi ni Bir Tikendrajit Margo Tripura Bhavan Construction Project ni foundation stone kaisa naithotok pandani bisingtwi kaijakha. A project o kaidok room tei kainwi hall room construction khlaijaknai hwnwi uansukmung. A tang bwtango rang swbaijaknai 2.95 crore hwnwi. Asalni pandao montri okra Professor Doctor Manik Saha no karwi bo manjakha Tripura Assembly ni Deputy Speaker Ram Prasad Pal, Rajya Sabha ni MP Rajiv Bhattacharjee, Montri Tinku Roy, Montri Kishore Barman, Montri Santanu Chakma, Montri Bikash Debbarma, Montri Sudhangshu Das, MLA Bhagwan Das, CRC Manoj Kumar no khobwi tei kubun adongrok. Only 24 rooms, along with the big hall, which is being used as dormitory for the students or for players and all these things. Now, if we resolve to connect Tripura with major metropolitan cities, this is our motto. Facilitate education, business, employment, healthcare, and cultural engagement. And it has become possible only because of our visionary leadership of Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji. And he wants that every state, only 24 rooms, along with the big hall, which is being used as dormitory for the students or for players and all these things. Now, if we Asalni tang bwtang implement wngkhe Delhi phainai Tripura ni lukurok tei government ni samung humungni bagwi teibo sep sap kwbang wngnai hwnwi uansukmung naharjakmani. Bureau Report, Chini Khorang.